Hatüowa All India Radio Station Kohima, hipak 6 mepu minute 35 ngoipu phei jamshe, tenepu teman Konyak taitam ükongwang tainang, tenepu ngaolan nginli angyonge phanang. Üwangne ükengnyulan. 14 shepupa Nagaland Legislative Assembly, üwangpa jempu ükongwang tainang, üni Sharingain Longkumer-a Speaker ne moilan-e monge liyangki. Pangnyuha te wongpong ne mengpu toishaolan jingne ngaopu me MLA moilan-e meitam yahne ngangkei she Speaker Sharingain Longkumer-e iyangki. MLA moilan te kahtalan shaoshanpu kaiye chingmei hei toloimei peine ngangkei she Chief Minister Neiphiu Rio-e itam. Ngaolan üchinghen phanang. 14 shepupa Nagaland Legislative Assembly hatmong keme jempu menyih ükongwangyangki. Jempu üwangpa nyih yakpa hüpne ngohpu Speaker Mathang Yanthan-e 14 shepupa NLA jingne liye okke ngaipu memberlan khongkümpu te mongmeipu ngao itam. Iye mu sheko nyi liye ngaipu te pone ngao üne-o House me legislator sheko nyi liye ngaipu-a pungao ne ngohnang she iyangki. Pro tem Speaker-e woiyange minute 1 ngao yengaipe Kahwang te minyong pha-e yoppu hipak yahyangki. Üni ülane liye ngaipu members lante jinge jeppu phatam. House member lan-e NLA member ülang Dr. Imtiwapang Aier January nyit wang 2023 nyih lipu taitaopu ngohyangki. 14 shepupa Nagaland Legislative Assembly me MLA Sharingain Longkumer-a Speaker ne moilan-e monge liyangki. Tenyih House me Governor La Ganesan-e ngaopu ngohlak. Governor-e phapu ngaolan motion of thanks jeng me taishopu ngohlak, hüyange taowa hatpeli nyih yah taikelak. March 27 nyih Chief Minister hei Finance tapa Neiphiu Rio-a wang 2023-24 jing state budget yahpeikelak. Session-a March 28 me shokelak. Pangmong wanglam phei shuwe kahta pangnyuha te wongpong ne mengpu toishaolan ngaopu me House üla mepu members lante meitam yahne ngangkei she 14 shepupa Nagaland Legislative Assembly Speaker Sharingain Longkumer-e iyangki. Iye mu ipu-a Parliamentary pangmong wanglam jing ükengnyu-a kahtalan-e mongpu sokari me pangnyuha te wongpong ne mengpu toishaolan-a tei ngaoyange kahtalan jingne shemeipupa taisho yahlak ngohnang she i. Menyih i Speaker ne liyang phei me House me ngaowante August House te tenyih ülane liye ngaipulan hei ülang le ipulan khongkümpu te Longkumer-e pone yahpu ngaolan itam. Ülane li ngaipu member 29, üni le ipu member ülang 31 yome sheko member nyi NLA te tenyih üwangne li ngaipu-a pungao ne ngohnang she itam. House me woipa Neiphiu Rio-e woipu members lan-e Speaker ne term nyi shepupa ne li tampu jingne mongmeipu ngaolan jaine tam. Ülane li ngaipu Speaker-e i üwangpa toishao-a Assembly mepu committee lamlampu te ngaokeng wanglam khakshu jonlak üne-o wanglam lampu toishao me khakshuwe jaoshiye linglak she itam. I toishao khongkümpu linge taiwante Chief Secretary hei Civil Administration lan mepu jamme phongpu wongpong she Longkumer-e iyangki. MLA moilante kahtalan shaoshanpu kaiye chingmei hei toloimei peine ngangkei she Nagaland Chief Minister hei House woipa Neiphiu Rio-e itam. 14 shepupa Nagaland Legislative Assembly üwangpa taitam me ngaowante 14 shepupa NLA te li ngaipu member lante mongmeipu ngao jaine tam. 14 NLA Speaker ne Sharingain Longkumer li ngaipu te mongmeipu ngaolan itam. Sokari taitam lili jone tailak üne-o State Assembly hei sokari ngaokeng wanglam anglak jingne Speaker kaiye linglak toishao ülam mapu ngohnang she Rio-e iyangki. I me ngohpu shingemanpu hei üpong taopu kaiye Longkumer-e Speaker toishao yonge meiye lingkelak she monghüm teipu Rio-e itam. Nagaland Municipal Act wang 2001 me kahtok hei nok te kahngin tax yahlak she ngohpu-a Nagaland Municipal Act lüm shepupa amendment kaiye wang 2016 wang ange taopu she Nagaland sokari-e iyangki. Municipal Affairs Department Principal Secretary I Himato Zhimomi-e ngaoshan pongpu ngaolan me ipu-a Amendment Section 120 Clause 1 Clause A kaiye Nagaland Municipal Act wang 2001 me kahtok hei nok tepu kahngin tax yahlak she ngohpu kih-a ampu ken me ngailak kei yechunlak jingne angtüohnang. Ükhong ütam me omitted shepu ngaopha leijeilak jingne yoppe tongpu te deleted shepu ngaopha leijeiye jon ngohnang she Zhimomi-e itam. Chingshem ward me sheko jingne percent 33 ye-angpe Urban Local Bodies, ULBs me shekolan-a nominate ne menglak jingne phapu juteilante Supreme Court-e February 22 wang 2022 me phapu ngaolan me minshu ja she ipu Principal Secretary-e jaine tam. Shekolan chairperson ne meng tamlak reservation jeng me Zhimomi ipu-a ULBs me shekolante chairperson ne menglak jingne reservation nyoi anglak ipu-a toishao jaoshiye haolak jingne ULB alphabetical order kih-e lingpu ngohnang she iyangki. May 16 nyih ngohlak ULB election me voters moilan-e mongpha meitam yahlak jingne Principal Secretary-e yoppe topu ngaolan jaine tam. Sa numan All India Radio Station Kohima mepu ngaolan jainang, hatüo news-a News on AIR app, hei YouTube channel AIR News Kohima me jaipu oklak. Kahmük me COVID-19 XBB 1.16 ülane ngaipu influenza H3N2 jeng me Nagaland Health and Family Welfare Department kaiye tak jalone pa yetailak jingne tinlak ülam lingnang. Principal Director Health and Family Welfare Dr. Vipitungyo M Satchu-e ngaoshan pongpu ngao me ipu-a COVID-19 ome ülane ngaipu influenza A H1N1, H3N2 taklan-a kahtalan yoi yejao yeshapu, honghaten ngoiye hahshui wante yepao yetikpu üne-o kaitak yetin yetinpu hei ükhong phei sepjem wante ju küplak yeyahpu lili kaiye taktin jalon tainang she iyangki. Tüo tak kaiye mei yepao kema, lao hepu yemeipe ngainang üne-o shemlümpu hei kaipu ngai ngaitamnang üne tüolan-a pao te kema mamshe meilak hüpoi nahalan, wunyu wupalan, shime nao pheipu shekolan hei pümtang te yihpulante ünyei ne sahnang hüyange juhing nok te tailak yaphen ngainang. Hatüo taktin tinlak üne pao tiklak jingne department-e linglak hei yelinglak ülam haotamnang. Tüolan-a sabun hei yeng phei yakjao shi tulak, ju khüm nyi yahlak hei kahta phonge jempu nyoi te yepeilak, hahshui wante nateng hei ju te panglak, mekhei nateng te yejunlak, yeng yonge yinglak üne-o tangta take tinphong wante paracetamol hahlak wongpong. Pangnyuha te jaine tampu ngaolan me jaja phei yakhepe salam yeyahlak, pangnyuha ngohjing me iphao yephaolak, doctorlante yetongpe antibiotics hei ülao juhing yehahlak üne kahta phei hao shotyange yehah yeyinglak. Menyih ükengnyu ne Be Proud of Your Mouth she yahyange World Oral Health Day wang 2023 taitam yahyangki. Tüo taitam me Director Dental, Health and Family Welfare Department Dr. Theyiphrezo Khimiao-e ju hei pha mei ngohpu-a pümtang te khongkümpu jingne wongpong she itam. Kohima District mepu Chedema ching me ngohpu taitam me special case ne peiwante Dr. Khimiao-e lainyüo nahalan hei ülao kahtalante ju hei pha meiye pao tike jaosha anglak jingne ngaotamyangki. Tüopa taitam me NOHP Division Dentist-e Chedema GMS mepu lainyüo nahalan hei Holy Cross Chedema mepu lainyüo nahalan tenyih te lei tamyangki. Lainyüo nahalante pha te pao tiklak jingne phashitlak toinan hei phashitlak nyih it pha tamyangki. Menyih State Capital Kohima me Poshan Pakhwada wang 2023 mo taitam yah ngohyangki. Tümpu taitam lan meiye jon tailak jingne concerned departments-e ülao departments lan phei sepesa yange toilingkei she Kohima Deputy Commissioner Shanavas C-e i. Concerned department-e lingpu toishao khongkümpu noksa phei jeme taitam shoyang phei me phalak jingne shingne tam. Poshan Pakhwada wang 2023-a district mepu block level me March 2 mepu April 3 wang 2023 ngoipu mong me ükengnyu lüm yahyange promotion hei popularization of millets for nutritional well-being, celebration of Swachh Balak Spardha hei popularizing Saksham Anganwadis hei ülao toishao mahpu yahyange mopu ngohlak. March 31 wang 2023 te ngoipu mong me Central Sokari pheishia ngin crore 905 lakh 8 it ngohnang she Union Finance Minister Nirmala Sitharaman-e itam. Taowa GDP jing percent 87.3 ngohnang. Sangopu exchange rate me it wante üiha te phalak pheishia ngin crore 7.13 lakh ngohnang, hüyange GDP percent 2.6 ngohnang she menyih Lok Sabha me Sitharaman-e iyangki. India ngin phei US dollar ngin sheyong she ongpu kaiye India ülao kahmük te shemilak pheishi sheyongpu jia she tongwante, ya jan nyipu-a, aiha te shemlak-a central sokari-e shemlak pheishi khongkümpu-a percent 4.5 hei üja hüyange taowa GDP jing percent 3 phei shishui she ngohnang she iyangki. Ngaolan shosho me üküm ne kengnyu ja me phanang. 14 shepupa Nagaland Legislative Assembly üwangpa jempu ükong wang tainang üne Sharingain Longkumer-a speaker ne moilan-e monge liyangki. Pangnyuha te wongpong ne mengpu toishaolan jingne ngaopu me MLA moilan-e meitam yahne ngangkei she speaker Sharingain Longkumer-e iyangki. MLA moilan te kahtalan shaoshanpu kaiye chingmei hei toloimei peine ngangkei she Chief Minister Neiphiu Rio-e itam. Tenapu ngaolan hatüo me shonnang, sha yoko lokpu hem jaiha.